buongiorno buongiorno no, che giornata hai portato i soldi? ma tu non mi fai trassi che sopra da me cerchi i soldi e che cosa? tu non avevi affa a casa lì un soldato ti sembra che non fosse la pronta a guerra non avevi affa ma hai detto due ma allora quando ti fai quello? oh c'è papà no, lo sapevo che fa frangere chi è che è freddo? no no, vieni qua, vieni vieni stascialla che fa freddo dico padre tu io che qua non ci mangi per il pere di sanda e tu non vieni volo andare dall'ice ma buo ora devo che due te ci dico a proposta bello frate mi ha mangiato oggi mi ha chiesto tu a che ora hai detto? muo e che sa da mangiare? se io freddo il pere di sanda se io freddo il pere di sanda se io freddo il pere di sanda ma quando? chi è che è canto? che caccia vuole cantare? questa cosa? questa è proprio il sogno nonno non è morto nessuno è arrivato il frattore di papà quello strano chi è che è strano? tutto quanto usa anche quelle frocche mamma oggi si dice omosessuale ma quelle è proprio frocche papà a cazzo tu io tanto ci senti senti un moscritto quando hai fatto non vanno all'ultimo tu ma te la capra a porta che che è male? tu sei matto ora sei il soggetto ti vengo nella casa a presa e ti voglio chiudere buongiorno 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 Pino voi è nato a su quello di caffè appena scelte cavate cavate si grazie come mai sei venuto? com'è mai giù la tua visita? ehm sono appena tornato da San Francisco che so caffè? no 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 San Francisco è una città sai com'è sei nato sorda e l'età a cazzasuglia come stavo dicendo sono tornato a presa San Francisco dove ho visitato Boston però tu è già nato si papà è noto fai tu curco va frangertemi che bellicolone di mamma ma per piacere non lo faccio vedere la carta ok? ti mancherò fai spuglia da che fai questo? di che sei buon donna se spuglia? si ma tu studiare Luigi anche per questo scandalo oh eh ma ti ricordi come dire te so e so un po' so un po' so e quando ti hai sbagliato un bacio la spalla dell'unizio e ti hai tagliato le viti inizio ai gambe eh ma ti ricordi che è per colpa della spalla dell'unizio che fai questo eh eh ma ti ricordi quando stico fumando la sigaretta e io mi metto in culo e si è piaciuto come su che è notta da fuco eh vedi che io non voglio sei stato tu che è venuto fuco su la sigaretta frangere fammi ricordazione della notte non mezzo a sto che c'è aiuta ha Musica